Ministériu Saúde hamutuk ho UNMIKS realiza Fórum Konsultativa Nasionál kona-ba estabelesimentu Planu Asaun Nasionál, PAM, kombate stunting. Fórum Konsultativu Nasionál ne'e realiza iha Salaun Elizabeth City 8 Manleuana, sesta-feira, loron 23, fulan Fevereiru, tinan 2024. Ministra Saúde Elia Amaral hateten, Fórum Konsultativu Nasionál ne'e foka liu ba Planu Asaun Nasionál kombate stunting, hamutuk kombate dezafiu ne'ebé nasaun Timor-Leste enfrenta. Aleinde ne'e, problema nutrisaun kontinua impede ema nia kresimentu, no oinsá mak redús ida-ne'e, tanba problema ida-ne'e kontinua hamate labarik sira-nia direitu atu moris. Ladún sufisiente kontinua impede ita-nia oan sira-nia kresimentu. Se impede kresimentu, sei la bá to'o dezenvolvimentu. Se kresimentu ne'ebé la di'ak, bele fó infesaun ne'ebé mak la iha kresimentu ne'ebé la di'ak. Nutrisaun ne'ebé mak ladún sufisiente kontinua hamate labarik sira-nia direitu atu moris. Ita-boot sira hatene, nutrisaun ne'ebé mak ladún sufisiente la'ós akontese iha Timor-Leste. Maibé iha mundu tomak, 22% ba iha labarik sira ne'ebé akontese nutrisaun ne'ebé ladún sufisiente. Bainhira ita halimar hamutuk iha ne'e, ita ida-idak iha mandatu ne'ebé klaru atu orienta implementasaun intervensaun bazeia ba evidénsia no faktu, no impaktu aas ne'ebé sei lori sustentabilidade ita-nia populasaun sira ne'ebé foka ba iha Estatutu de Nutrisaun. Liuliu ba labarik menus tinan 5, inan isin-rua, inan fó susu, adolexente, no feto sira ne'ebé tama iha grupu idade. Portantu, Diretór Ezekutivu UNMIKS, Joel Maria Pereira, hateten, planu asaun ida-ne'e ho nia prinsípiu atu estabelese mekanizmu koordenasaun efetivu ba Timor-Leste hodi envolve parte hotu ne'ebé liga ho problema malnutrisaun no rais badak. Planu nasionál ida-ne'e, prinsípiu ko'alia kona-ba oinsá ita bele estabelese mekanizmu koordenasaun efetivu ba Timor-Leste, hodi nune'e ita bele envolve parte hotu ne'ebé maka ligadu ho intervensaun ba problema malnutrisaun, inklui rais badak nian, atu bele nune'e estabelese mekanizmu ida-ne'e ho di'ak, ba hotu bele ita hamriik, bele reflesaun ida de'it, oinsá bele koordena malu, bele halo intervensaun ne'ebé mak efetivu ba solusaun problema. Ideia ne'e tanba mai ho prontu primeiru, tanba bazeia ba dekretu-lei númeru 91, 2022 ne'e, hatete katak unidade misaun kombate stunting ne'e tenke estabelese planu nasionál de parseiru sira hotu, ne'e, husi unidade ne'e, estabelese Maibé mós, ita hotu-hotu preokupa kona-ba oinsá ita bele mekanizmu koordenasaun efetivu, ita-nia lain. Ita barak, parte barak, intervensaun iha rai-laran, parseria sira, inklui mós klaru, husi parte governu, Ministériu Saúde, Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.